Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Marc 2017 cónibaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surkí. Mongdut doine Háissurat Ali Tanjor mazé beimanor dalal ókkole Rohingya ókkolore zulum gorí ehóno thiañ luwat asé. Busidongor oro saidottú Tamim mazé asé de Rohingya ókkolore arekbar beci dhoóñr zulum goríbolla plan banar jasus ókkole adde hókumote. Mongdur uttore London Natala Mapparar kiyangor mazé accíl de military dhaiyottu tin zon military gaib ói giyói. Arkanor mazé Rohingya ókkolore zulum gorédde híyan saibálla bóliyaré hómaha komishinor zorurot asé hén hoiyaré arekbar faisala loiyé UK mazé Human Right ottu. Mongdur uttore Rabailla Bura Siddafara iínor mazé military ehóno domcát asé, farar mazé góli góli óiyan óiyan Rohingya ókkolore dóri dóri saráng loiyaré zulum goríbar rasta tuwat asé. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Mongdut doine Háissurat Ahode Ali Tanjor mazé giyóide 10 taríkor dino beci dhoóñr ekkán zulum goijjé tabbe jasus ókkole. Ek nomborot Dhelfarar Muhammad Cáh Bafunnal Lettha, ehón Borma gormentor dalalor laisens loiyaré Rohingya ókkolore zulum gorér. Giyóide raitta acanokot Solamot Bafunnam Kalu íbar górore wang goríyaré hé duror mazé góror bútore góliyaré ziba Solamot asé íbar bistarar tole gaza ekkán gólai diyaré negason loi dóri tui gaza hós de hén hoiyaré dóri felaiyé. Híyar agottú Solamotor zer fuain de dikké de híte híyan gorédde híyan, yá baade yó hé duror mazé dóri felaiyé. Lasottú 20 lak thiañ maiggíl, 7 lak thiañ gunári loiyé. Yá baade óicoromu Zothur góror mazé nigiyé de woktot Zothuye hoódde, "Maácca, tui yar agottú endila ham bicí goijjós, gota hailla yó goijjós, endila dhoóñr dhoóñr ham ókkol tui noóiya óiya kiyólla goródde, tui zodi arekbar mor góror mazé aiyós dóile mui toré zogorai dim," hén hoiyaré juab diyé. Híte uggúa boddin ói baade buzí farer, tabbe ókkole hondila zulum Rohingya ókkolore gorédde híyan. Hás gorí farar maincóttu yíanoré beca beci interest lonsa, uggúa farar zimmadar ói baade yó íte zulum gorédde híyan bordac gorí nofarer, endilla fottí ekzonottú yíanor hélaf awaz tuliyaré héndilla zalimi gorédde hínor hélaf tíya foribó. Zodi notíyadde óile ódode zalimor fúañti hácor goríbo de híyanottú basibólla. Busidongor oro saidottú asé de Tamir elakar mazé giyóide hailla lóti dhoóñr ekkán mamela Rohingyar uore. Gurai aniyaré félaiyaré zulum goríbolla mouka tuwar zeçé mamela yíanor fisottú só zon foijjonto hókumotor jasus dalal ókkol asé, ziíne óiya noóiya héndila ham ókkol gorí sirif bizinesoré jari raikké de híyanor fisottú ehón duwá Rohingyar halot bicí hóraf, taráre dóri nizaiyaré beca beci zai zulum gorédde yíano hóbor faa giyé. Ek nomborot Abdul Amin bafunnam Abu Cama, dui nomborot Muhammad Zubair bafunnam Muhammad Yunus. Itará dunízonoré nizaiyaré ehón beca beci zulum gorér. Ziyanolla aró Rohingya ókkol beca beci hóufor mazé asé de, ziín Borma gormene héndila óiya noóiya zaga ókkol dahár ar héndila saman ókkol dahár, iín sirif ekkán banawati ziyanolla Rohingya ókkolore zulum goríbolla hás gorí jasus ókkolor zoriya rasta yían foida gorí Rohingya ókkolore zulum goríbolla, zeçé Rohingya ókkol cántit asé, eçé yó zulumor cíkar banaibólla bóliyaré ekkán torika tuwar bóliyaré Rohingya ókkole zanaiyé. Yá baade aró hé zaga yían beci issá Natala hóraf Mog ókkolor zaga, ar Mog bagi ókkol hámica táke de héndila zaga, ziín ossé zodi sóru saman híin óiye de óileyó héndila Natala hóraf Mog ókkol ar ziín Mog bagi ókkol asé hítarar de yían Rohingya ókkole pakka gorí hoi fare. Mongdur uttore London Natala Mapparar kiyangor mazé military dhai uggúa bout din lóti óiye de asé, zeçé giyóide hailla raitor 11 baze de tunor mazé dhai íbattú tin zon military Házibilor uzu giyé goi, Házibilor farar mazé zaiyaré ekkán góror mazé góliyaré 2 lak thiañ maiggé, ziyanolla Rohingya ókkolottú thiañ nái de yíanolla 10,000 thiañ hítara militaryre diyé, híin loi murar uzu góille goi, zeçé raitor 11 baze. Yá baade farar zimmadar óicoromuye hoi fari baade Theramor mazé telifón gorí Theram loiyaré ar kessú military ókkol loi ai, ar kessú farar luncur ókkol loiyaré murar bútore góliyaré tuwai saádde woktor mazé ezzon military héttu ódode dhaiyór mazé góille gái, ar dui zon ehón foijjonto tuwai no fa. Héndilla aijja binná ódode 20-25 zon foijjonto militari murar bútore goliyaré tuai táiyaré aiccé, zeçé aijja foijjonto no fa. Ar Rohingya ókkole dhoradde, ziyán sóiyi sóiyi hítara ehón hókumotoré zanai farer, théramot zanai farer, yián gorí farer. Zodi héndilla sukot no fore de, héndilla zodi ham ógiye goi de óile honó Rohingya ókkolor uore fidhor uore tuli di zulum goríbo né buliyaré farar manúic ókkole beca beci dhorar. Ziyánolla tamam Rohingya ókkolore zanai. Arkanor mazé Rohingya ókkolore zulum goredde híyanolla dec bidecor mahirin ókkolor uggúa komicon zaiyaré Arkanor mamlaré tahkik goríbolla UN e ar dhoóñr dhoóñr muluk ókkole fáisala loiyé de woktót Bormattú kessú híyanoré inkar goijjíl. Yá bade giyé de háilla arekbar ódode UK r mazé, Briticor mazé asé de tonzim Burma Campaign UK, híbaye giyé de háilla arekbar ódode mamala yíanoré tulíbolla buliyaré hás gorí UK r parliamentor mazé 51 zon foijjonto membor ókkole sain goríyaré UK r gobormentoré arekbar dorhás goijjé. Yá bade mitin híbattú niyoliya becor mazé ziba UN or hás namainda Bormalla buli mutayin goijjé Miss Yanghee Lee híbattú namainda ókkole fusár lodde woktór mazé hómaha héndilla Arkanor mazé Rohingya ókkolore zulum goredde híyanolla dec bidecor dhoóñr dhoóñr mahirin ókkolor jamaat uggúa de feçáibolla yíanor mazé zeddúr modot gorá fore héddúr modot gorí zaiyum hén hoiyaré juab diyé. Yá bade UK gobormentor torfóttu híyanor mazé human right ore modot goríbo buliyaré mitinor mazé toskara goijjé. Mongdur uttore Rabailla Burasiddara iínor mazé militari ehóno domcót asé. Giyé de háilla yó Burasiddara mazé militari dhaik uggúa goliyaré 15 zon foijjonto Rohingya ókkolore dóriyaré saik goijjé. Ar hítara dóriyaré bade elbam uggúa niyala zeçé hítarattú fotó asé hodún manúic tuaidde ziín. Añárattú saráng asé ze manúic ókkolore tuair manúic hín Thanacukor hámlar mazé cámil accíl de héndilla manúic hén hoiyaré elzam ekkán tuli de. Ziyánolla Rohingya ókkol beca beci dhorot hóufor mazé asé de yián Rohingya ókkolore zanaiyé. Ar hítara héndilla farar manúic ókkolore dóriyaré cek goré de woktót hítarattú zodi aré kolob hóraf ói giyé goi de óile héndilla gom maincór uore yó elzam yián tuli di hítara ziyán mone hoó híyan goríbo de híyanor dhore Rohingya ókkol beca beci hóufor mazé asé de yián zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.